Үтүө күнүнэн инникигэ хардыы конференция экспертэрэ, мин Бүлүү улууһун Дмитрий Алексеевич Гуляев аатынан Кыргыдай орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Окоемов Герман, Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй чабырҕах айымньытын тылын-өһүн ырытан тылы толору баһылаабыт суруйааччы буоларын арыйыы диэн да халааппын тугу билбиппин, тугу үөрэппиппин билиһиннэриэм. Алексей Алексеевич Кулаковскай саха литературатын төрүттээччи, поэт, чинчийээччи, гуманист-философ. Сабаҕалаан көрдөххө, аныгы кэмҥэ урукку айымньыларга интэриэһи күүһүрдүөххэ сөп өскөтүн айымньы ис хоһоонун дириҥник арыйдахха, айымньы тыла-өһө уратытын олоххо суолтатын таба тайаннахха. Алексей Алексеевич Кулаковскай 1877 сыллаахха Боотуруску улууһун Төрдүс Дьохсоҕон нэһилиэгэр кулун тутар 16 күнүгэр төрөөбүтэ. 1900 сыллаахха бастакы айымньытын суруйбута «Байанай ыргыһына», онтон ыла саҕаламмыта саха литературата. 1910 сыллаахтан учууталлыыр идэнэн дьарыктаммыта. 1912 сыллаахха чабырҕах айымньытын суруйбута. Маннык сэргэх тыллартан саҕаланар чабырҕах. Олор болор кэрбокур эдьэн ходьон күүлэхтэн нэрир тайбахайдан аҕайдах ойламахтан холбоон илбэх хоһоноктон аалай чалайтан нахайдан кикир хаҥкыр саҥарахтан иһиэхэйиҥ эрэ доҕоор. Бу чабырҕаххын бэлиэтээтим паараласпыт ааттыллар. Паараласпыт даҕааһын ааттары, утарыта суолталаах даҕааһын ааттары, хоһуйга туттуллубут туохтуурдар уонна паараласпыт туохтуурдары. Тыл ситимин көрдөххө, холобура, эри-бурутай баахайдаан эрчимнээхтик иҥин диэки туора маардай бахайын, аҕай доҕойлаамахтаан сэргэхтик иэйэ-куойаллыаххайыҥ. Саха дьоно үчүгэйгэ тардыһыылаах буоларга иннин диэки эрэллээхтик баран иһэригэр үчүгэй олоххо ыҥырыы быһыытынан суруллубут. Бу чабырҕахха хас строкай түөччү сүһүөхтээх, сүрүһүөх арааһа аһаҕас, көнө төттөрү сабыылаах. Дорҕооннору наардааһыны көрдөххө түмтэххэ үс араастаах тахсар эбит. Бастакытынан, илин аһаҕас дорҕоонноох тыл кэлин аһаҕас дорҕоонноох тылы кытта пааралаһыыта. Иккиһинэн, кэлин аһаҕас дорҕоонноох тыллар. Үсүһүнэн, илин аһаҕас дорҕоонноох тыллар. Этии арааһа, сэһэнэ уонна күүһүрдүү этии баар бу чабырҕахха, этии тутулунан тэнийбит этии баар, тыл ситимэ көҥүл арахсыспат ситим баалыр бу чабырҕахха, тыл үөскээһинэ хоһоонноохтоон диэн тылы холобурдаатахха аат тылтан сыһыат туохтуур үөскүүр. Түмүктээн эттэххэ, чабырҕах айымньыга туттуллубут тыллары ырыттыбыт, наардаатыбыт уонна түмтүбүт. Саха литературатын төрүттээбит Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй чабырҕах айымньыта тылы-өһү дэлэгэйдик хомоҕойу туттубут олоҕун уратытын сайдыытын түстээн көрбүтэ мөккүөрэ суох. Салгыы үлэлии сылдьар былааным, Өксөкүлээх Өлөксөй чабырҕах айымньытыгар тыл-өс уратытын диэн брошюра бэлэмниибит манна киирэр. Бастакытынан, киириитигэр салайааччым тус санаата, иккиһинэн, норуот тылынан уус-уран айымньытыгар ураты көрүү диэн өйтөн суруйуу киллэрэбин. Үсүһүнэн, тыл үөрэхтээхтэриттэн сыанабыл. Төрдүһүнэн, үөрэнээччилэр тургутук тус санаалара. Бэсиһинэн, дакылааппар киирбит үйэ хайысхалара киирэллэр.